Hola. Bueno, River Refrigeración de Saluda, estamos en Villa Gobernador Galvez. 341-680-2190. Esto pasa porque está rota la caja. Tengo un lavarropa gafa. Hola, ¿qué tal? Bueno, voy a montarte el lavarropa que hay que cambiarle la caja. Ahí está andando porque tiene una campera sola, pero cuando lo aprieto ya deja de andar y deja de moverse. Y eso que no le estoy haciendo mucha fuerza. Esto porque le ponen mucha ropa y se rompe la caja, se rompe el engranaje. Hola, ¿qué tal? Buenas. Heiber Refrigeración de los saluda. Mi nombre es Ariel Gustavo Silva. Estoy en Villa Gobernador Galvez. Bueno, me trajeron este lavarropa gafa para probar. Para probarlo porque tiene un problema. Bueno, el problema es está rota la caja, ya nos fijamos. Ahora están dando porque tiene poco peso una campera que yo tengo de prueba. Pero cuando me metí la mano. Hola, ¿qué tal? Heiber. ¿Escuché el ruido que hace? Esa es la caja, ¿cierto?